adalah Asus yang sudah kita upgrade ya, pakai SSD dan RAM 8GB DDR4. Kita akan tes seberapa cepat ini kita hidupkan guys. Oke. Ini durasi video 1 menit kurang lebih ya. Kita hidupkan, berapa menit dia tampil. Oke, nggak nyampe 1 menit ya guys. Ini total video 1 menit kurang. Oke guys, jadi tampilannya seperti ini.